Kaya mo na. Ate, Paul sila. Third personal foul, number 3. Time left, 3 minutes 52. Score, 50-44. And Mohamed, foul put. Foul, number 6. 2 shots for Olivar. Warning for penalty, black. Pasok mo isa. Labas kayo dyan, labas! Foul push, 25. Hey! Romero. Penalty! Foul, number 8. Salazar. Penalty. Substitution. Isa lang. Ahora, pumasok ka na. Tembak for three. Wala. Ibamba, Romero. Wala rin. Ibamba, Wala. Instead by Correa. Ate, white. One goal. Olivar. Lapitan mo. Uy! Shout out to Idol Roy. Hindi, nakarating ka. Tambol ko sa pagkalan, Idol. Substitution. Time out, 1 minute 16. Penalty. Dalawa. I left 40 seconds. Lakas ang hulti. Isa pa. Sure mo na. Gitna. Matarong. Depensa na. 5 seconds. Uy! Nakabitaw na. Isa landing spot. Jen. Nakababa na. Kaya, pwede ko magsasagot ako. Hindi na po. Shot for Romero. Pwede ko sa kanila. Kasi bebe. Kasi nga, pag-aaralan natin yung sa language. Kuha yun. Hanggang ngayon kuha eh. Dalawa lang. Bakit siya binigay? Iidip yun. Ah,
I-highlight ko yun. Oo, ako ang mag-ano. Ayun ba lamang? Sila yata. Good, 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 good. Foul number 8 sa isa. Third personal foul sa Lazar. Baba na. Sige. Lapitan mo ng konti. Sige lang. Yan. Lapit lang. Hindi bibitaw yan. Sige. Yeah. Lapit ng konti. Huwag mo, tasan lang. Walang paul yan. Takbo. Paul! Foul number 1, Correa. Digitan lang. Second personal foul, second team foul. Galaw! Sanjay. Turnout. Okay! 53-48. Depensa ha? Depensa! Kunin nyo kapila! Wala! Uli naman ang tao. Foul number 1, Sanjay. Third personal foul, number 1, Sanjay. Second foul, correction, second foul. Tawag pumasa. 50-53, Spark, big boot. Sanjay. Talo, 3 short. Di ba ang Leno? Tugasela. Dali tira yan! 4-3. Richo, apat kayo dyan! Oh! Harap na! Salazar. Hati na! Good, atin! Aba! Good job. 55-52 in favor of Pinkwood. Kahapon rin. Wala na po! Huwag mo nga reklamo! Depensa! Walang tawag eh! Depensa mo, walang tawag! Depensa kayo! Laruin nyo yan! Third O yan yung referee! Masisira ang laro nyo pag pinansin nyo yung mga referee! Kahapon 5 minutes and 15 seconds. Sabiun, ito na our official. Foul, 0-0. Two shots for Aharte. Sab! Stop!
Sub. Sab! Timeout para dito. Tatama. Pasok ka, Bert. Bert, pasok ka, ano? Pasok ka, ano? Ano? Bel, dito ka muna sa labas, Bel. Oh, Bel! Bert! Sila nga, walang gano'n na, walang isa lang. Hayaan mo lang sila. Referee yan eh, hayaan mo sila. 55, 53 for 4 minutes. Sandro, galaw sa ilalim ha. Oliver. Foul shot. Oliver. 2012. Ortega. Ortega naman shot. Yes, sir. 57, 53, 4 minutes and 15 seconds. Baba na kayo, baba na! Number 17, Ortega. Gar, baba na, Gar! 4 minutes. Outpost to Oliver. Foul, Salazar. Fourth personal foul ng Salazar. Oh, hindi ko Shot dahil hindi pipit. for Plaza. Yaman na. 3 minutes and 33. Ilang minuto? Pasok mo! 3 minutes and 25. Oh, depensa. Balik depensa ha. Sino na ba? Balik depensa. Kabila, wala tao. Korea, gunshot. Hawak. Oh, bigay na, bigay. Baba na, Gar, baba, pesto sa ilalim. Torres. Torres. Kaya tawagan eh. Oh, tulak. Foul number 3. Kapag tao kayo, pag ipasok pa, Fourth personal foul number 3. 2 minutes and 35. Hindi ka tatawagan. 2 minutes 35. Ortega. Oliver. Torres. Simon. Yan. Number 3, Moreno. Moreno to Castella. Castella to 3. Hawak. Last 2 minutes. Southpaw layup. Yes, sir. Hindi na, agis na. Yan. Titira. Tasa mo lang. Hawak. Bigay bola. Easy. Southpaw to Torres. Crystal Torres to Bourne. Dayaw, hindi tatawag. 1 minute 25 seconds. Score 64-53. 3 points. 64-53. Hawak, magkapura. Huwag ka magkapura. Torres. Output. Olivar. Lasso. Out of bounds. 15 seconds. Hawakan mo na lang. Anong kwanta na ba yan? Last quarter. Fourth quarter. Tas!
Huwag patitirahin! Huwag patitirahin! Ilang minuto na lang ito. Parang may depensa tayo. Stop time daw, stop time mo. Oy! Alagaan niyo. Talaga na lang ha. 64-58 in favor of White. Time out, ref. Time out. Time out kami. Okay na yan. 64-59. Ay, hindi na. Oh. Lamang pala kami. Bakit ang gilis naman, nanonood ang asawa eh. Bira. Chumel, chumel. Reklamo ka, hindi ka tatawagan ni Mike. Talaga. 29-7. Wala pa. 14 foul. Baba, baba, baba. 18 seconds. Sige na, titira lang yan. Kaya sa kabila, kabila.